Ал достор, алдарыңызда Мерседес Сешк. Да, 2019 жылы Америкада историясы утопленник. Утопленник болғанда не да? Немесе ана морской вода емес. Не, C300 2.0 турбо. Утопленник. Я беру это қызықтыр қалар ен. Осылай келдім, вингоды бар қаз. Көрсетші өрім. Көліктің салон. Артық салоным. Ондай қатты шығып тұрған жоқ жалпы қорқатындай. Утопленниктің түр-түрін көріп жүріп деген мен. Кілтін заказ беріп қойған даже. Новый. Енді бір блогын күтіп отырмын дейді. Әміне Винкоды айтпақшы. Қарасаңыздар ұлады историясын. Осылай. Панорама. Это сколько цена сказал в готовом виде? 20 мың дейді. Мама, дитя. Сейчас, а я за смотри, это...